Bia kɛ mal kä channel an mi pay lɛp. Ti̱ti̱ kɛ muaŋ kɛ kui̱dan kɔn gɔni kɛ thoŋ Nuäärä. Kɛ ti dee gɔwa kɛ tëkdan bä dee kɛn kɔn gɛr. Nɛmɛ part 1 kä Nyɛ Luaak kɛnɛ Cuɔl ɛn canɛ wä thi̱n. Ëë, mi cä rɛy ji̱n Nyɛ Luaak ɔ. Duŋni cɛ kua̱r thuɔ̱k ɛ puc. Duŋdan cɛ thuɔ̱k ni walɛ. Kɛ cɛ ji̱ ku ben jiäkni wi̱i̱ ta̱a̱. Kä ji̱n wun Nyɛ Luaak Kuɔth. Tharɛ bi latdɛ walɛ, walɛ, walɛ. Duŋdan walɛ cɛ thuɔ̱k. Thilɛ ti ŋuan ni bɛ kɔn kɛ lat. Ni wä la ja̱ pal kɛ ji̱n pek. Thilɛ mi go̱o̱r pek wal duŋdan cɛ thuɔ̱k. Ɛn kɔn ji̱. Duŋdan cɛ thuɔ̱k. Duŋni mi luaak Kuɔth puc mɛ naan jiɛn wi̱i̱ luaak Kuɔth. Bɛ cä la ben jiäk wi̱i̱ carɛ ŋu. Wan cieŋ bi wä latdɛ gɔaa ni kɛɛliw. Duŋdan walɛ cɛ thuɔ̱k. Tɛ ti kɔŋ kuɛn ŋɔm. Ëë, Cuɔl. A gat ma ji̱n di lɔcdu lɛl a pɛl piny. Tɛmɛ la röm kɔn wi̱i̱ car banɛ nɛ kɛ rual mi di̱i̱t ci lɔcdu lɛl a pɛl piny. Kɔn ti kɔn kɛ cieŋ gat ma. Tɛmɛ can wä cieŋ bi kɔn ɛ wä lat cieŋ. Ɛŋu dee ruac mi di̱i̱t bi car kä cieŋ jaathin. Ɛn mi cä dui̱r a bi wä latdä. Ɛn can jiɛn wan cäŋ. Ji̱n a lɔcdu kɔc, lɔcdu la mi jak pɛl piny kɛ nhiam. Biɛ kulɛ kuën duɔ̱ɔ̱r. Cäŋ jɛ ruac ɛ jɔ̱ŋ jɔ̱ŋ di̱i̱t mɔ ca tëëk ɛ cuɔp luaac. Tɛmɛ wan cäŋ banɛ wä lat kɛ pɛl piny nyuurä. Nyɛ Luaak nyam a cɛn bi ja̱ nyuurä. Nyɛ Luaak cɛn bi päl lɛ gurä. Nyɛ Luaak duun ni mɔ cɛ lɔcdɛ lo̱k ŋuc, cɛ lɔcdɛ lo̱k Nyɛ Luaak. Ji̱n Nyɛ Luaak ɛ tɛ̱ ji̱n. Cuɔl mi go̱o̱n ni ŋɛɛny bä ŋɛɛny, ɛn bä ŋɛɛny Cuɔl. Ɛŋu? Ɛŋu tëë puɔ̱nydɛ cop ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ? Kɔn ci kɔn cop cieŋ ci kɔn dee lɛ nyuur. Cuɔl jɛn in cieŋ ci kɔn cop thi̱n can nyuur. Duɔ̱ɔ̱r ba lan nyuur kä ɛŋu?